Guys, hari ini kita cara membuat obat batuk untuk mencegah batuk biar tidak terlalu sering batuk-batuk. Langkah pertama yaitu jeruk dipotong menjadi dua, lalu kita peras. Kasih gula secukupnya, jangan terlalu manis. Setelah itu kita tuang air panas kuku, hangat-hangat kuku. Obat untuk meradangkan batuk sudah siap. 3 kali sehari diminum ya. Terima kasih yang sudah menonton.